ACIARI ni boreto gutiga gukinyeria ana bao kithomo kira skuru cha university na college ni Mataaro kuma kiri mwerekerio Mataaro ja mathomo jande ni university ya Chuka Joyce Mukoi na ugite kire muciara batere kuthithia ni gutetheria mwana ujo wawe kumenya ndira kana kira batere kuthithia ta skuru na kumutara endete kumukinyeria kithomo kina. Samuel Geshima na Chotariria. Ana ibabatiri kurekagirwa bakathura bongwa kosira bakwenda kuthomera rila bakinya university kana college. Kuringana na Joyce Mugoi ora imwerekeria wa utari bwa kosi ndeni ya university ya Chuka amwe na Daktari Lemi Murioki ora imurugamiri wa rongi rwa kithomo kia maramato thiurukirite ndeni ya university nu. ACIARI baingi baigite bakilasimithia ana bago gutara kosi ira ACIARI babu bakwenda untu bura butagunaga ana babu utoroni. Si vizuri kulazimisha mtoto kufanya karia ambayo wewe mzazi ndio unaitaka na mwanafunzi haitaki. Ni vizuri tuwapatie mawaidha watoto wetu na tukae chini na wao tuwaelezee zile careers tunafikiria ni mzuri kufanya. Lakini pia wazazi wawe watu wanaweza sikiza wanafunzi ama wanaweza sikiza mtoto wao akisema ndio naona hii career ni mzuri lakini mimi passion yangu nataka kufanya career kama hii. Kosi iria ijikene mbere muno iri ngugi ndongi ni kintu ja kosi ya nursing na gutwika mwalimu. Riu ana baraba ingi bathithirie nursing bau bangi bathithia education na kinya thai that trend ni chokerete. Nento like in this university there is a big demand for education program. Nkruki bariuga no ntobo ACIARI amwe na arito akwaga Mataaro megie utari bwa kosi. Arito baingi baruthaga kosi iraita kwendekana muno ome ya chukuru. In Kenya today we are having mismatch of skills. We are having difficulties having students that have gone through education system lakini wakienda pale nje unapata kwamba hawawezi ingia katika job market vile inastahili. Kwa hivyo career education is very important. Giving them information about careers is very important. Kinya tutiotegera kosi professional muno thai turiaria mantu ja competence based curriculum. Kosi iji technical muntu omba kuthithia cia kumutethia practically kwambiria ngugi we ni cyo kwendeka muno in this and we have started restructuring our curriculums so that we can address those issues. Bariti ntheto ino kia thonikira nkruki yari to 700 kuma chukuru mwanya che secondary ndeni ya county ya Tharaka Nithi amwe na arito barabara ikitie kihiro ya KCSE bathomithitwe mantu megie utari bwa kosi. Tukotwika bakulan bulia mtu ambago apply courses ilia akwenda kulutha kugibwa kama nono ntomba kumenya karira mbombo thithia wana ndarikia form 4. Nkiripotera weru weekendi kuma gichigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe mbita wa Samuel Geshima.